Kenta, pa oa no klas kentem evit ur video neve, e sonjedin e oa re an avezet an amzerian dre ar c'harbon pe varzek. A souezet an bet o tizolein e oian dud nemet an anno, a ne oie ket petra et alveze pe varzek zoken. Setu perak em eus divizet reien ne beut displegadennoù di war ben an doarese da amzeria kavadennoù arkeologel. Evit kregi, perak ar c'harbon, a perak pe varzek. Un niver kemeret dre zegouez eo? Klas konta, pem 3 d'ar maout. Setu un atom carbone, un atom simple a valc'h, un nucleus gant c'hwec'h proton a c'hwec'h neutron, a trodro d'an nucleus ur c'homolennad c'hwec'h elektron. En em voda a ra an atomoù carbone gant atomoù all evit krouiñ molekulennoù liesseurt, bihan pe bras, simple pe kemplez, hag un darn an eo a zo brikennoù ar vuhez. Ganto eo graet ar bodoù bev. Diazez ar vuhez eo ar c'harbon. Hop, setu me adare, ur bern atomou carbone, hag atomou all evet just. Mais ken pouezus e plas ar c'harbon evit ar bodoù bev, e oa bet graet kimiez organek, eus kimiez ar c'harbon. Liam bet don eo ar c'harbon eus ar vuhez, met perak ar c'harbon pe varzek. Hop, da genta ar c'harbon ordinal. Ar c'harbon daouzek. Naontek a pevarugan dregant eus ar c'harbon bet. Petra a dalvez daouzek. Kontom an hiver a partikulennoù a zo un nucleus. C'hwec'h proton, c'hwec'h neutron, c'hwec'h murwer zo par da zaouzek, setu, komprenet o peus. Bremañ ar c'harbon trizek. Un dregant eus ar c'harbon bet epken. Trizek partikulennoù an e nucleus. C'hwec'h proton, modal e vije un elfenal, a 16 neutron ur vechmañ. Ar c'harbon daouzek hag ar c'harbon trizek zo daou isotop. Da lavarout eo, daou atom gant ar memez niver a brotonnoù, met gant un niver dizinvel a neutronnoù. Petra a chej, a ben ar fin e chej ket kalsadra. Un tamm pou neror eo, pe gwerez eus ur partikulenn ouzpen an e nucleus, met ar memez perzioù kimiek hag ar c'harbon daouzek en deus. Neuze, e keñver ar gimiez, ne vo difor ebet etre ar molekulennoù organek gant karbon daouzek hag gant karbon trizek. Hag evit echui ar c'harbon pe varzek. Divinet o peus, c'hwec'h proton hag eiz neutron zo an e nucleus. Ne ket tank a valc'h ar c'harbon pe varzek, ral eo zoken, met gelout a reomp detekti an ean, pe gwir eo skinoberiant. Radioaktiv ma karet. Ne ket stabil an nucleus se, hag a vechou e tispen. Evit bezañ resisor ez adaget un hanter eus an atomoù carbone pe varzek, dindan 5600 vloaz. Neuze e tigresk tamm kementad ar c'harbon pe varzek. Goude 5600 vloaz ne chom nemet un hanter eus ar c'hementad a oa e Kenta. Goude 5600 vloaz ouzpen, ne chom nemet un hanter eus ar c'harbon pe varzek a gal. Lavarout ar reer eo 5600 vloaz, hanter vuhez ar c'harbon pe varzek. Iskis eo un tammik. Krouet e oa bet an douar ouzpen pevar miliard a vloavechou zo, hag an atomou hag a oa kosor c'hoaz. 5600 vloaz n'int ket kalsadra e kaver miliardou a vloavechou. Leout a raje ar c'harbon pe varzek et daget a baoe pel. Mont a ra ar c'harbon pe varzek daget, gwir eo, met krouet e vez karbon pe varzek neve ingal. Tala a ra ergel c'hant douar ouz an avel eolel, da lavaroude partikulennoù a zeu eus an eol. Hag a vechou, pa vez koet un atom nitrogen gant un neutron et teud a veza un atom karbon pe varzek. E gise vez krouet atomoù karbon pe varzek neve. Neuze, diouzhentu e vez krouet atomoù karbon pe varzek neve, diouzhentu all ez a un atomoù karbon pe varzek daget. Adrugarez d'ar matematikoù e c'hellomp jedi e teud a vezan stabil feur ar c'harbon pe varzek. Tapet eo karbon an ergelc'h gant ar plant, debret eo ar plant gant al loenet a gal. Dre gelc'hiad ar c'harbon se, e vezat kavet ar c'harbon pe varzek krouet an ergelc'h bodoù bev, mesket gant ar c'harbon ordinal. Neuze, feur ar c'harbon pe varzek bodoù bev, zo dalc'hus ive. Tremen a ra pep tra chiwas. Petra a c'hoarvez goude maro ur bout.
ma chom un darn an ean, an eskern pe quad da skwer, ez eus karbon pe varzek e bars. Gouzout a ouzon pez a c'harbon se da get. Dregementet a c'harbon pe varzek a chom, pe dre e feur, e c'heller at kavout pe goul se oa maro ar bout. Dreiz, nek eta? Red eo diwall koulz goude. Evel just, neus ket tud a amzeria an dan vejou eb karbon, da skwer ar vein hag ar metalou. Dre meo 10 ter feur ar c'harbon pe varzek war an douar, un atom karbon pe varzek diwar 1000 miliard a atom o karbon, ne c'heller ket amzeria danvez organek kosor eget anterkant mil vloaz, pe gwir ne chom ket atomou avalr. Red eo reiza an disorc'hou, pe gwir e chanj feur ar c'harbon pe varzek vez ar mareo. A trawal, da skwer, red eo distrujan tammig eus an danvez evit amzeria an ean. Red eo bezan sur, ne oa ket sotret an danvez studiet gant karbonal. Ma vez studiet un ti da skwer, e red amzeria an oad ar pren implijet evit sevel an ean, met marteze o kosor ar pren eget an ti. Red eo diwall evel just, met chomara e fedus a prizius kenan an amzerian dre ar c'harbon pe varzek. Echu an abadon, emichans eo skleror an trao bremañ an eo a kere dorpen an esplegadenno, neuze ken ur vechal evit ur goulenal.